Eri dibou, ki 10 zun bade íba neeli zaibboi dé, náki íba decóre aigiyói dé, náki íbattú ar oinno biyaram óinno dé, endilla hodin góthona maincé social mediar mazé soler, zibá néki Abu Ammar Jununir babote. Cúrur mazé aññí Bangladecór sórkaroré bicí cúkuriya, añáráre kempór mazé zaga diyé dé, tákibállai asór diyé dé, yíanolla bóli. Ar añárállai Bangladecór zeduggún báiyain de añárálla bóli ham gorér, taráre dilottú bicí cúkuriya, añáráre zaga diyé dé, yíanolla bóli añárálla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja aññí onoráre fura detailor mazé kessú hóbor, mani kessú news, ki nam bóli hoó de íbar babote kessú hotá-totá añára zeddúr zani fari, zeddúr añára buzír, yían de sai onoráre aijja share goijjúm. Video ibá cúruttu lóti last foijjonto sailé kessú buzí faribá. Tóile ehón social mediar mazé ziyán soler, Abu Ammar Jununi Arkan félai eçé ki? Íba eçé kiyólla aiccé? Aiccé de aiccé eçé uddá no, Dhahar eçé, Dhaha gólibar age. Te íba eçé aiyónor moksód ki, íbar dóronor moksód ki, sórkare íbar gorér ki, keéne de? Eén hoilé, ehón social mediar mazé fottí zone boóut dhoilla, boóut dhoilla, boóut zone boóut dhoilla gorí video gorér. Kiyá hoódde báiyain, añárár kualor mazé duk aiccé dé, te Allah zane, incáallah, Allaye buzé beétor, eén hoór. Te ar hodúne hoódde añára híba híbaré sai, añára mani híba híbaré hórtal gorír, kiyólla híba híbaré eri dibou dalla. Kessú kessú maincé eéno gorér. Mogor hákikotor mazé óiye dé ki, kiyólla óiye dé, yían honókiyé honó zasai basai gorí nosá. Onorá bekkúne deikkó dé tákibou social mediar mazé ekkán fothó duñroddé híanolla. Honnán hoilé híbaré Arkanor bútore treatment goródde, dabai goródde héndilla ekkán video dé fothó WhatsApp group group giyé dé onorá bekkúne deikkó dé tákibou. Tóile híbaré ze cómor mazé giraftar goijjé, giraftaror mazé híba asé áñcer dé héndilla siyárar mazé dehá zar, mogor íbar gaar uzu sailé íbattú asé biyaram dé héndilla mikká hálotot lager. Te híbaré Bangladecór sórkare giraftar goijjé, dóijje, ehón sórkar hoó de íba sórkar. Sórkaroré añára zodi hórtal goró ba, otóso ba íbaré eri nodilé añára suicide goijjúm, eén goijjúm, oón goijjúm, eén hoilé ham óito no. Kiyólla ham noóibo dé? Sórkarottú zeddúr gorá forer, héddur gorí baade híbaré sári dibou dé. Eçé bútore añára tuáñra zodi hórtal gorí ba social mediat uçíyore añára hó hó gorí, tóile ki noóibo? Honó ham noóibo. Toi yíanolla hoóidde báiyain, ziyán néki social mediar mazé soler, añár hotá óilde honnán hoilé, añára fú fú nogorí, uzor nodi, zetará híbaré soó fosón goró, tará ki goró? Híballa dua goríbar eddúr asé dé. Toi íba ar boóut zone focno ekkán ainla náne, íba eçé kiyólla aiccé? Cáyed íba eçé dabai goríbolla ait fare. Óite fare íba eto bosór fán, aijja 6-7 bosór, 8 bosór fán lóti Arkanor mazé accíl, murár bútore. Toi óite fare murár bútore tákite tákite íbattú córil ki óigiyoi, háraf óigiyoi dé éilla óit fare. Toi ehón íbaye eçé aái baade dabai goríbolla yó ait fare, íbaye, ki nam bóli hoó de, zibá néki rum bukin goijjé, uggúa manúicor namor mazé bukin goijjé dé. Toi ítara saitó bóli, ítara zodi saitó bóli rum bukin nogorí oinno zagat táki faittó, ítara ek zagar mazé yó táikke, eéntu loriyóre ar zagat giyé dé yó nái. Toi notáileyo, toi ehón tarár bútoror hotá, Allah alom zane, añára hoi no faijjúm. Kintu añárár zana moto social mediar hotá mozin, agagura solodde hotá yián mozin zana zadde, íbattú ocúk óiye dé éndilla óit fare. Mani añár héyale, aññí honó confirm gorí 100% íbattú biyaram óiye dé yían hoóidde noó. Mogor añárár héyale íbattú ocúk óiye dé éndilla óit fare, yían hoóito saitó. Tóile íbaré hámaká eri di féla foribó, híbaré rakí nofaribó. Boóut zone boóut dhoilla hotá ókkol hoór. Íin nohoiyóre íballa kessú dua gorí, íba de asé tuáñra zibe tará maincé híbaré soó de asé, Kessú maincé nosaá diyé ki nái nái, bekkúnolla ki gom niya? Kessú maincólla hélaf asé, kessú maincólla gom asé. Te hás gorí ze zendilla hoóbou hoók, beggún manúic toó. Ar híbare kes honó eçé oinno kes ó noó de, úde ki kes diyé dé. Íbare zeén ki social mediar duara hotá zani faijjí, siríf passport kes. Íbattu passport nái, íba uggúa ki Myanmaror ki mujahéd, te íba eçé kiyólla aiccé, ki haróne aiccé, yián dase hámaka sek goríbar ki asé Bangladecór borabor taráttu ekkán hók asé. Te yián loiyóre social mediar mazé hoóde ítararé hoóde ICC di félaibóu, eén goríbou, oinla goríbou. Toi ar uggúa báiye ódode video mazé hoói aiccé, ICC court or mazé honó ítararé di feçá foribóu eén hoiyé diyó noó. ICC court or mazé ítara news dekíyore hoóde cáyed ítara éndilla maincóre dase ICC tulón saá éndilla hoiyé dé. Direct tulibólla nohó. Tulón saá éndilla hoódde. Te etolla háya, ínor babote dase hotá hoitó sailé bicí lamba. Hás gorí aññí yián hoiyúm bekkún onorá báiyain zeddún maincé video soór, añár video saiyó, fúinno, onorá bekkúnoré yián hoiyúm. Cáyed híbaré soóde zuún manúic asó, híballa dua goríbar eddúr asé dé. Hás gorí te íbaré 10 din fore eri dibou dé né, náki nodibou dé, ín añára hoóni faijjum. Sorkare zanibou dé. Cáyed uggúa manúic dóijje íbaré zasái usái gorí baade, íbaré dase jelhánat diyé, tarfore kourthot tuillé, kourthot tuillé motor ki fa? Zabin fa. Yían óilde hotá. Te hás gorí aijjar video óilde eddúr. KMTV, Rohingya Best Comedy fúnoiya, soóiya, bicí cúkuriya, onorá saiyé dé yíanollá. Video zodi gom lage, ar zonoré share gorí diba, zeén híbaye zeén añár hóborgán fúni fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.